warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ngaran ulun Najila Akila Rahman dari SDN Kelayan Timur 7, perwakilan gugus 4 Kelayan Timur. Ulun handak bekisah tentang jerapah wan gajah. Mudah-mudahan bubuhan pian sudi mandangarakan kisah ulun ini. Wayah dahulu ada sebuting kisah tentang jerapah, gajah, wan anak gajah. Nah, ayo kita dangarakan kisahnya. Jerapah ni nah katuju banar ranjau-ranjau, rasau-rasau. Lawas kelawasan inya bejalan tetamu lawan si gajah. Si gajah ngini marawa lawan si jerapah. Maapa ikam linjang-linjang di sini? Nangapang garang? Tasarahku ai, ikam pang makan di hutan urang. Aku lapar pang, kada ampun ikam jua kalo hutan ngini. Bajauh dah ikam jerapah ai, mamauki banar ikam nih. Isuk harinya, si gajah lagi mamakani anaknya. Nak, lakasi makan, babarang ai apa nang ada, isii dahulu parut, jangan sampai puang. Inggih ma ai, tampulu lapar parut. Pas haratan nintu, sakalinya tatamu pulang lawan si jerapah. Kenapa ikam mamakani anak kumpai wara? Bari pang sasakali nang bagizi. Maraha, aku mambari makani anakku kumpai. Asal makan, nang penting kanyang. Bore ikam nih, banyak muntung, bajauh gin ikam sana. Awak ikam nang sing bangkakan ngini, maka ganal banar pulang. Maraha, daripada ikam awak jangkung nang kaya tiang listrik. Lalu bapikir si jerapah lawan si gajah ngini. Kada bakantutungan basasambatan. Kaakhirannya, Jah, aku babanyak minta maaf manyambati ikam tarus. Ayuha pah ai, aku sama minta maaf jua lawan ikam. Aku gin manyambati ikam jua. Pahabisan kisah, si gajah lawan si jerapah hidup ruhui di dalam hutan. Jadi kakawanan ai, dari kisah jerapah wan gajah, kawa diambil pelajarannya. Jangan katuju manyambati urang, kaina jadi kalahi, kada tanang hidup. Inilah kisah dari ulun. Sabalum manutup, ulun handak bapantun sadikit. Angin batiup sapanjang jalan. Jalan nang jauh banyak tanjakan. Gawian mambuli kawan mari kita hilangkan. Lakasi ganti lawan kalambutan. Tarima kasih banyak wan bubuhan pian atas kesempatan yang diberikan. Ulun mohon ampun wan maaf bila ada kata-kata ulun nang tasalimbaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.